Azul, Sophie Swan, Tmlilis Dirigan Gerawagia à l'Association des Kabyles du Canada. C'est une conférence de presse وكنا داويني سالن يمكن تدو تمغراكا دهكينا 29 دي فورار ديالين دغا داكي دسقايكيا ديال ديال 83 82 83 86 بولفار سان لوران داكي دي مونريال إيه غادي نغ تنميرت يكون ودي يوسان تنميرت ينغمسان تنميرت ودي يوسان وكنا تكانيبنا Alliés d'ici ou les membres des commissions, les commissions, la commission communication dont je fais partie, la commission organisation et encadrement des candidates, le Qaroïs Messan Siham. Tsemen Siham Mes Mourad Baqdash, c'est le président de l'association. Tsemen Sila Smaïl, c'est lui le responsable de la commission de l'application du programme. Tsemenis Messete Saadit, elle fait aussi partie de la commission d'organisation et de l'application du programme. Et Sophie Swan, أسقسي ومزوارون أذكر صوابي مساسهم يمكن نقد مسلي comment ça se déroule كاين هكا نقد مسلي كاش طاح في القديش قداش كد لي كانديدات شحال يقلان à raison de combien de fois par semaine يتقدشهم في التمليلين الزول في اللون يوك مرة donc les candidates jusqu'à 15 présentement l'être exactement 13 candidates et au niveau les répétitions déjà c'est chaque dimanche ساعات les répétitions un petit le comportement et l'apparence ont un impact très fort sur notre interlocuteur ou bien sur nos spectateurs. Donc voilà. Ok, donc merci Siham. Vraiment, دينا سقوسيا غير l'édition تزروك تسنات شو ديالنا نمشيتو في لي كانديدات كينا تقشيشني قديت كان مراد مختاتي قادر سقوسا عدان مشيت توالي داك اللي تدون شوال. C'est sûr سقوسيا c'est meilleur. Les conditions sont meilleures. L'année passée, c'était une expérience du Canada. Cette année, on va faire en sorte... il y a plus de moyens, il y a plus... c'est encore meilleur. Dans tous les niveaux. Voilà. فرحان تقشيشين عجبت الحال اطاس دايني فرحان الميرسي مسيهام قيم ديالنا بالك نزكيهم مس مراد شو راه دينا في ليديسيون هكا انت قلتي ازل في اللون ثم زرت الدنيا نشوفي شنو يدي ديوساني ماذا الببليك اما لي سبونسور اما لي ميديا اما لي زورغانيزاتور نشوفي شنو تنمير المدار مثارين. Donc, la première édition, c'était la première expérience. On l'a organisé, ça a été quand même une réussite, mais Esgosagin, ça a plus d'expérience. Et encore, on a engagé une compagnie professionnelle de 25 ans d'expérience dans les événements syriens. C'est elle qui va prendre en charge toute l'organisation. Donc on va essayer le professionnalisme. On va rentrer dans les détails à travers vos questions. Donc on dit مرحبا يسون ميدو سمك داكيا دونك كاين اسماعيل سيدار دونك صافي في 2012 اللي هذاكيا ديال كندا دونك اليوم يحمل تقبيليت يحملنا داك الشيء تقبيليت دونك سولي ديك مع مراد دونك نعاون نخميني من زمار كني وندنا هاكن دونك كايني responsable de la commission d'organisation et d'application de programme. Donc on va essayer d'appliquer un programme ينسوجد اما اسكي يعني نتليغان ام كرا يليا ام اما لي شونتور اما دايني لينا كويد
on va organiser ça. On va essayer de faire un spectacle رايلهم مليح هكايا. سكواسي عدن نخم لا بروميير ايديسيون ثلها تعدى كنيكلاق. سكواسا نرنا اكثر نرنو عيني زادن دونك نسول Monsieur Hatem, donc c'est une compagnie vraiment qui est dans le domaine et qui s'organise les événements médias, donc le système de son, les équipements et les reines, donc نساعد تسويعتي لهان دونك نتمعاونوا كيف دونك سنيني اماد لي سبونسور نا اماد لي ميديا دونك مرحبا ميدوسان دونك انا بيزوان دو بوبليك دونك باش نخدم ان تري بون سبيكتاكل كو شاكا سكواش ان شاء الله غادي يسعى اون دات دونك مدنا كوتي سنين تتراجون اي سنيني ثاني ميرتي لي غان ديالنا في قبايلينا يروح نسواطاس باش 15 تقشيشين دونك الله يبارك تبحانين دونك هذه ليت تقبايلين beaucoup plus donc ils vont mettre en valeur تقبايليت la robe kabyle les bijoux تقبايليت ديالنا donc نسالم تيليم اطاس هكا تحضرهم وتفرحهم دونك لي جورناليست نا ويد يوسان ما لي سبونسور ما دونك نتراجعوا لي كيسيون ونا تدا تسقسيم دونك اوني لا تساعديت صورت تساعديت غادي نسري شويه المراه الاول كاين حضره غير مليليتي ديال الناس كوسي عندها لاغان كابيل تكارز ماشي تكرا تينوس كوسا كي غاد اللي ادي لي تيف تينوس كوسا عندها خاصو لما تينوس كوسا عندها تكارز داغ تقشيشينا تينا السهام يريفس يلهان ثم غرام المعاونه في اسماعيل في المور هذاك البويا اللي كيدنا عطاسي قلان يدنا ولا شي دي طابله كما معنا عطاسي قلان يدنا de Mahawan pour l'organisation, pour un programme varié. Inch'Allah, tout se passera bien. مس مراد مزما ضغط نوض مسلي خاطر النيفيرمون ميغان لاقاس ودريم مشي توفاك ليكو لي سبونسور الكليان مشي تولي ليفينمون كوس كوسيكيا رانا تيغاريان اطاس بارابوس كوس عدان Bon, nous connaissons d'abord, on va présenter l'association Union des Kabyles du Canada. Généralement, c'est des jeunes, c'est des nouveaux arrivants, il y a des nouveaux arrivants, il y a un mécanisme du Sierra de Canada, qui a des mouvements associatifs. J'ai le privilège l'association Slimane Azem, c'est une anecdote. Le club sportif de Tmourt, une personne, c'est l'expérience d'Ina, il n'a dansé qu'une asgouni garan, et ben, et قرار واحد بويا لي زارشيف قررت سي l'association Slimane Azem, c'est parmi les premières associations qui demandent l'agrément de la wilaya de la Darak de Tizi Ouzou. Donc كان غادي نكيني دا مشتطوح هدا كوين كار ميم ثي مغارين تبارتيسيبيت د واس شموخين كذا نقارو ذا كوين كاران و يقسن شطا حق يطار سنعطو عشنين ندونات سي بور دير دي الميليو كولتورال دنكار نخدمينو من زمار دي ثمورت ميت بضغار ذاكي. J'ai trouvé ma vocation, nous faisons quand même un potentiel les anciens de nous depuis 20 ans, le mouvement associatif, un très bon travail. Donc, on va essayer aussi d'ajouter une petite touche d'améliorer de notre part le mouvement associatif. Donc, l'association NAR, c'est qui dernière. On va contribuer à notre façon, on va essayer c'est-à-dire d'ajouter un plus du professionnalisme des événements. Donc, l'Arène Kabyle, la première fois, c'est-à-dire c'était déjà tout ça de l'idée qui venait à l'Est. C'est l'idée de Makhlouf, chanteur, l'édition ténor. Donc,
اسمي نتقصر يدسا في الموفمون اسوسياتيف كومون ترافايي اون باراليل كذا ثامورث ايتترا يند بوركوا با ونخدم تورغانيزي لا ران كابيل يمكن جي تروفي que c'est une très bonne idée. Pourquoi pas, on va oser, c'est une petite association, c'est des jeunes, mais on va essayer, donc mais apparemment ça réussit شوية تعجب selon les moyens تنض حسب les moyens تدريمت. Après la première édition, on a accumulé une petite expérience. Donc nous allons نمشي les salles, nous allons نمشي نسوي le matériel en même temps, j'ai eu l'occasion de présenter le responsable de la compagnie حاتم ثيذاكين داروا حدا يهضروا بعد كذنا. Donc c'est une compagnie professionnelle تخدم les événementiels كي خدم دي دبي de l'Europe partout. Donc on a engagé cette compagnie باش t'orienter pour introduire le professionnalisme. Donc généralement le système du Canada fait une soumission aussi une facture qui خدم الترافاي après تخلصوا. Donc nous connaissons نضمن le public, c'est une activité culturelle. نضمن هذه تسكيل public de sa part de يروح en masse le 29. Il va contribuer à sa façon avec sa présence à Doroham, les bini, c'est avec ça qu'on va payer, parce que c'est vraiment un investissement. C'est plus de $20,000 investi dans l'événement, c'est pas rien. De قرار نسال les moyens يكونوا pour être honnête ونسال les moyens يكونوا من تشرا في الببليك نزرب لك c'est une activité culturelle kabyle. نبغى نرتج ملتي في يماتيننا مادين لا فام كابيل. سي ديجا à l'occasion du 8 mars يرغلان تمطوث إزرفان تمطوث. دونك مادين ذي زرفان تمطوث على فام كابيل ليماج يطرح ديريكتر في يماتيننا في مغارين نزار مشي دكرت خصاص نشفى هادشم يما تما سيسن تمقريشا دم تحلواتنا تشكولات ثيماتنا. دونك سي ان اوماج ثيماتنا لا فام كابيل. سي ان غران اونور. نبغى ديريا ان بتي ان هيريتاج سي ثيماتنا يسيثنا لا نوفيل جينيراسيون هذه ان بتي هيريتاج سي تمغارين نزيك. دونك c'est une activité culturelle kabyle. On vous fait appel de contribuer à votre façon de venir en masse le 29. ميرسي ليك. داغن دي تغنيسينا مسيكا تبان القبائل خاطر نتوسل ما كن نساتي ويزيا نساتي ما تقالنا alors ما يلتي كنت مارا ديالي وني قال داكيا فوس القديش تزلن دار غورس القبائل تعاونت تيلين ما كنا مغراضي تمورت كنا دياليون تا مغراض سنوك قشوش مشوش على غوس تجانا وحدث دغا فيكا تلي دكيدنا تيزيري سي اون بينيفول مي سكاد فوس معاونا مقارني لاسوسياسيون خاطر نتا توزالي وكني غداوي لي بينيفول مش غير في تيزيري دعدات كاردينا كان اول كان مشي دوفا دوك كرا لي سبونسور مشيت ولا دوك تدون مشيت ثلاث ويزي القبائليين داكي دي مورثينا لي مورث كندا جو دير الخير لاون يعطيكم الصحة. نود كامل انفيتاسيون باش يبدا غيجيب على الحجرة داكي دوان l'événement la reine kabyle deuxième édition à Montréal. C'est un honneur de participer au Tkivlis. Brahim, c'est le responsable de la commission sécurité. كيني بيرسونيلمون نخدم نتعاون sur Facebook sur les réseaux sociaux. نسعى الحباب لي زامي ودا كان يسننا ودا كان يسننا. دونك اسم اللاعب كان اسم تلاعي تبروبوزي اسم المعاونه لي سبونسور. دونك لاني ودا بور مومون تنفكند افوس فكند المعاونه نسن les moyens que nous avons, donc il va y avoir des cadeaux à offrir pour les Miss,
des participations. Donc, il y en a celles qui sont présentes là avec nous aujourd'hui. Donc, Saha aussi pour ceux qui m'ont promis aussi des aides, qui nous ont promis des aides, c'est pas juste pour moi. Donc, d'ici là, مازال بدنا نوضع les sponsors إن شاء الله ديالنا pour aider في القرن cet événement-là. نعاونوا كنتمنى إن شاء الله هذا أفود إجلهم باش نساعدوا dans la 12e édition bien réussie qui va représenter vraiment la culture تقبيلي que ce soit في الطوط que ce soit والجاز que ce soit في وشوك تقبيلي في الجزائر في مونريال. ثاني ميرس سامقانتا تيزيرا ما كتولي مدفرنا لانت كتولى فين لي سبونسور ديف كان فود ليفينمون يغير dans la discussion avec maintenant Brahim, le président, le responsable de la commission de sécurité, la sécurité des événements, la sécurité c'est quelque chose de très important. Et نصوفيس مثلا ابراهيم مثلا نقول في صواد ولكن غادي نسال هذا كنت سوجد ماك تملي تيجينا ثم غراي ابراهيم moi qui suis en équipe mes amis bien sûr côté sécurité la sécurité ça va être le jour même exactement donc c'était bien parce que les cas donc نخدم بمجهودنا باش يصير لنا لي بروبليم جامي يعني جيسكا سيدي جامي لنا لي بروبليم سكيتي باش نسقى كل اللي حدا مشي فيها ايتو دونك اون في دو نوتر ميو نمشيو صح دوكا ديال باسكو هنا غاعاون نتصدرس يثم لي باش تنريوسي سين ميرسي ابراهيم سالمه كتسجل العجلان سمحي كتشيني ما كيتذكر خاصك كتظن ديرونجير كيد يا ونينا راك ثاني ميرسي ولكن كاين كنت سمحتي داك ليفينمون يجي خاصك نساء ان تيتر دو لا رين كابيل. On n'est pas en train de reproduire des vieux schémas qui nous parlent dans le système royal. C'est juste un rappel de notre histoire. Dans les dynasties berbères, où nous avons blinkouni d'ekdo, d'exana mzroui, d'ekdo d'ikren سوايا دونك نسعى يجلدنا نسعى تجلدنا dans l'exode قبيلين غير مزيغ سو مثلا كان سيزيك كان مضيقنا كان الزالف مطوس ماشي لاين دينو الفن سواساكيا. Et puis, ce n'est pas un titre comme tel, mais c'est de la misnia que tu as. C'est juste un titre symbolique. نسالم ذاك اللي غناكيا لا غناكيا دي توفر ننتيك التاكيا ولكن وسكو سعدا نسالم اتيليا شغل ماكينه دينيك ندازامو لا كوميونيتي نغنداكيا دي مونريال نغدي كندا سومتا افيكيد غاد سيولا لا غن نغسكو سعدا نعطيك ليت نغسكو سعدا ولا شيت نسحس في مزميله لا داس تبغى غاداس شو تفات الحال هادشي ولا غير لا دوزيام دوفين ليتيسيا شو كارت نمتا كلمه لا ولكن داس كان غدينيا هادشبح تاغنيتا غدينا مسلينا غسين في ليديسيون كاس كزرين ماشي كنت سعدا هاد فك داغني مالك ازمد فك لي كونساي تي كدا لي كونديدا تي كالا دياسن اسمي هو ليتيسيا دونك l'élection l'année passée. Alors, malgré tout, c'était la première expérience, mais c'était une expérience pour moi très réussie. Moi, ayant l'habitude de faire des événements kabyles, j'aime beaucoup cette culture. J'en ai fait avant et j'ai fait des défilés kabyles, etc. Et quand j'ai vu la reine kabyle du Canada, ça peut être vraiment une très très belle expérience. J'ai tenté le coup et évidemment, effectivement, ça s'est très bien passé. Les gens sont très très professionnels, les gens sont vraiment gentils et accueillants. J'ai beaucoup revu les événements kabyles avec mes horaires de l'Exaïel. Dans les fêtes kabyles ou quoi que ce soit, ça reproduit un petit peu ces événements-là. Donc pour moi, c'était une très belle expérience. Et Zrar Belias Bosegina, ça va être encore mieux. Et Sahit Midoussam, c'était tout pour moi. Non, je ne serai pas candidate. Mais les candidats tous je vais leur donner des conseils. Je vais les guider de mon mieux aussi. Je vais faire de mon mieux pour rendre cet événement. ثاني ميرس ليتيسيا حدا حنو فلام
تساعدي وكنا بدينا كنا بسقسي كان من الريغلومون ثاني كان تيجد لي 3 بروميير غانيونت دي تيتر من لا غين من لي 2 بروميير دوفين ساعه نتا زمير نتا داود نتا داود وكنا نفك يمكن قال نوفا هي اللي كنت هي اللي يوث فوالا دونك شكرا كده نصور تيجرا ومسلينا مستر حاتم do you want to say a word Il faut le présenter, c'est qui? Oui, Monsieur Hatem, c'est lui le manager de l'événement. Donc, c'est une compagnie professionnelle dans la préparation et organisation de l'événementiel. So, please, can you say a word about the event? I want to thank everyone who joined us today for this conference, and I want to thank our sponsors very much for standing up with this huge event. Usually, we used to talk about the sound system and the light system. It was to be used in this event. This year of Ms. Kabir will be changing all the setup, light system, moving heads, and even the sound system. It's a very professional sound system. Celine Dion had sang on it in Central Bell. All what we want to do, we want to upgrade the level of the Kabili event in Canada. We have to go to the next level. People are doing their best to reach that 5-star event. We are doing the 5-star event this year, and next year, and the year after, it will be more advanced. I want to thank everyone. Everybody is doing a great job, starting Mr. Murad and Siham. I want to thank her because we are taking care of training the models. Even the models themselves, they are very thankful for joining this event. I want to wish everybody luck and hope to see you on 29th of February. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Hatem. باش كي نكون سميتها لكن مسيو حاتم نتمثلي سكريزيتا خاطر إلي بالستينيان سيريان جوردانيا باردون طمطوطي استقبالي في كاع يديو سا سمزلو يقولنا سي بور سا كيل انتريسي باغ لا كوميونيتي كابيل تيكلتا مزور ديالها يقدشو كودنا او كود قبيليا السلام ماشي تيكلتا نكالوس القديش داين كارزين داينا راه توالي مسكا اس 29 دي فورا يا تنميرت يكون ويا تنميرت مدمسلي ما لون بغا ديالنا كرا سينا كن استقسي او نساعد صواب يكون ويا وكاكي لا ما لون يساعد استقسي. La première question, ça vous dérange pas de rappeler ça va? Oui, oui. De rappeler les critères de sélection. La deuxième question, est-ce que les dépôts de candidature est bouclé? Non, mais est-ce que, en tout cas. Troisième question, qu'est-ce qui va distinguer la reine kabyle d'une reine française, par exemple? Qu'est-ce qu'elle aura de plus? En dehors de l'apparence et de la tenue, hein, on s'entend là-dessus. La robe kabyle, c'est pas assez. Oui, qu'est-ce qui pourrait la distinguer d'une reine française, la chinoise, la quatrième question, en dehors du côté technique, puisque Mr. Hatem, you have to speak French too, hein? Ok. On va parler de ça après. Ok. En dehors du côté technique, qui s'ajoute cette année, ce qui n'est pas mauvais, c'est important. Est-ce qu'il y aurait d'autres nouveautés pour la deuxième édition par rapport à la première? Donc au niveau des critères, c'est sûr, نكون حدث مزوار وثاتي تقبيليست تمسلاي تقبيليست. Et puis au niveau de son atelier en mode, ça a une petite idée la culture nord, c'est vraiment ça en fait. Au niveau de l'âge, non. On ne s'est pas vraiment attardé trop à cela. D'ailleurs, les candidatures qu'on a reçues, vraiment dès la vingtaine, ça a quand même trentaine. On a varié.
كي راس ما الحديث يزوزو اد ما قرا ثام شطو واحد ما قرا ثام قرات اد ما قرا فما اون مامون اون دوموازيل ايتترا كني فغير نخدم ان ديفيلي امياض ان دو ليميت لاج ان دو يدون ils sont exigeants نكوني سي نون سي با ça voilà c'est varié on a même une maman, Vena. Il y a 2 femmes mariées qui vont participer, qui sont des candidates des Miss. Et puis voilà. On répond à la première question. La liste, seconde, est-ce qu'elle est clôturée la liste? Pour la liste, oui. Je l'ai clôturée aujourd'hui. Ça a été fait aujourd'hui. On peut pas parce qu'il y a des répétitions. Elles doivent suivre tout un parcours en fait. Donc je peux pas. Ça va être déjà encore à donner une note. Non, c'est bon. Bon, la nouveauté, à part le technique, il y a aussi les moyens, les techniques, les moyens, etc. Bon, on a offert des moyens, par exemple le voyage à Cuba pour 2 personnes, la reine, quelqu'un de son choix. Plus, bon, l'année passée aussi, ça, c'est une valeur ici aussi. Aussi, l'année, il y a un décor. Il y a un décor qui se fait, qui reflète l'image de la Kabylie. On va essayer de donner l'image, vraiment l'image de la Kabylie, même le défilé Mkhallaf par rapport à l'année passée, il y a quand même un décor kabyle qu'on promet aux Grenadiers. Sinon, on leur promet, ils vont sentir même la technique, même la façon de défiler à Nice, ça sera autre chose. Il y aura du nouveau, il y aura de... je ne sais pas si j'ai répondu à ta question. Le vote aussi, je suis Les élections dernières, pour être honnête, ça prend vraiment une commission de jury professionnel pour choisir la reine. Nous sommes peut-être pas cette édition, nous allons prochainement, mais on a donné le choix pour le public. C'est le public qui va sélectionner la reine. Justement, au niveau le vote, déjà les Miss mettre les petites vidéos en site, elles ont été filmées. On leur a exigé de ne pas citer la région. C'est Taqvaylis, point à la ligne. Pas besoin de citer un des dossins, un décan, pour éviter le régionalisme. Surtout le public à la voter. Parce que sinon, c'est pas correct. On est d'accord. Voilà, signer, ah tiens, un Tizi Ouzou, ah tiens, une bougie, une bdjaya. Non, on va éviter cela. Voilà. تنميرت سهام دنزي سقسيني مويسين جميلة مدنا ذاكني qu'est-ce qui va distinguer la reine kabyle enfin là on parle de reine جميلة يتصلب donc qu'est-ce qui va la distinguer d'une reine française est-ce que تبغى تساعدنا اسمع على دارنا فيجو Qu'est-ce qui va la distinguer des autres reines, des autres pays? Donc, كل ثمور تسعى غانيلس elle est libre de lire qui elle veut. Nous connaissons تقبيليت ولا نكون لابد أن نسعوا la reine النار la reine تقبيليت. Qu'est-ce qui va la distinguer? D'abord la culture inès, c'est tout à fait normal d'arles et je te dis les حوايجي سنختك سيلتيس. Une culture générale, il y a une connaissance de la culture kabyle en général, et qui ça va la distinguer des autres Miss internationales. Voilà. La reine Nord Miss Univers, Miss France, Miss en Kabylie, la reine Kabyle aussi. Mais nous connaissons c'est la reine kabyle au Canada.
فوالا merci ما جميلة هذه اللي عم نسقسينا ديال فلاس اسماعيل. C'est le public qui va voter, donc qu'est-ce qui va déterminer leur choix de vote? Des choses خطر نسوجد في فيديوسين chaque candidate elle va mettre en valeur son attachement à la culture kabyle. Par exemple, en tant que kabyle, qu'est-ce qui la distingue des autres? Qu'est-ce qu'elle aime de plus que les autres? Par exemple, une fille, admettons, c'est un exemple, voilà, il y a trop de détails, je vais dire la surprise de l'événement. Donc, donc, de la vidéo. Donc, les gens qui seront, quand il y aura un coup de cœur par rapport à ça, ils vont voter pour ça. Donc, les critères, ça ne va pas se limiter uniquement sur l'aspect physique, sur leur beauté, leur démarche, leur élégance. Il y aura ça certainement qui va jouer, mais il y aura aussi qu'est-ce qu'elle représente en tant que kabyle, sur l'image de la femme kabyle qu'elles vont refléter. هذيك لا كيستيون اللي كانت جميله هذا سدينا ديك مورات الفرانيين سي فري كو l'élection d'une miss d'une reine elle est basée surtout sur la beauté sur sa taille sa beauté etc نكوني داكي ديال لا غير كابيل نسدد كلش ثقبيلي لا كولتور شباحه عيني تسعد خرويس عيني تسعد قداغيس دونك يدد كلش لي فالور كابين فوالا هذاك كيما غادي يديروا كاين ميرسي. Morad, auteur indépendant pour certains médias. Donc j'ai une question qui touche un peu à la logistique, l'organisation. Donc si vous vous rappelez, l'année passée, il y a eu beaucoup de monde qui sont venus, qui ont répondu à l'invitation de cet événement. Puis ils ont acheté leur ticket, mais ils n'ont pas, certains d'entre eux n'ont pas forcément trouvé de place pour s'asseoir. Donc ma question est la suivante: quel est le nombre de places disponibles ou bien de tickets que vous prévoyez vendre pour cet événement? Puis j'ai une autre question par rapport à l'UKC, l'Union Kabyle du Canada. Outre l'organisation d'un tel événement, qu'est-ce que fait votre organisation pour promouvoir encore plus la culture kabyle, notamment ici en Amérique du Nord? Merci Morad, merci pour ta question. C'est vrai, effectivement, ce que ça donne. Nous organisons la publicité on ne s'attendait pas. C'était prévu pour 400 personnes, maximum 500 personnes à Yirin. Donc le décor, les tables, etc. pour 400, maximum 500 personnes. Et finalement, on a découvert que il s'intéresse aux activités culturelles kabyles. C'est vrai, c'est la table pour répondre une voyelle. D'ailleurs, là, une affaire de 100 personnes à plus sigourines, où les chemins, même pas. Mais cette fois-ci, comme j'ai promis à mon public, dans une grande salle, la salle a jusqu'à 900 personnes, mais nous connaissons une fois la quantité, on ne peut pas donner un chiffre exact selon la conception des chaises, etc. Mais la quantité exacte, c'est terminé, les places, c'est clôturé la vente des billets. C'est la réponse. Pour la deuxième question, c'est le programme de l'association. Bon, nous connaissons l'association NAR, c'est pour le mouvement associatif. Donc, nous avons des projets, nous avons des éléments, et le théâtre, le théâtre. Nous avons des éléments dans le film. Donc, on a un programme très riche, mais selon les moyens, on espère après l'événement, on va s'organiser à faire un programme annuel de toucher un peu de tout. L'objectif, c'est quoi? L'objectif,
الراوسة ثلاثة سنسكشم لا كولتور كابيل تروحوا يالا ومن طوب فيران ليان يرمو ما اسوسياتيف تمورث كود داكد ناويسي تمورث اني لي سي دي زامباسادور ناوي لي زاكتور دي موفمون اسوسياتيف اما لي زارتيست اما لي بانت اما دو تو لي دومين وكيل البروغرام نتاوى ميم لاسوسياسيون تخدم سي دي نوفو اريفون جارفنس يدنا هدا دونك ما دياسيون دا جديد داير جو لونس لابيل مي لو نحصر لنا ما دياسيون دا جديد لاسوسياسيون سي دي بينيفول نتاوان نتاريونتيثن ما درك واغاض ما دي كلش نتاريونتيثن فوالا البروغرام ولا زاكتيفيتينا. Juste pour reprendre les salles sont une capacité d'accueil bien définie. Donc, les ventes de billets se font par rapport à la capacité d'accueil. Donc, si on a une salle, on loue une salle qui peut accueillir 500 personnes, on vend 500 billets. On ne peut pas vendre plus que ça. Donc, mais quand un événement est victime de sa publicité, donc il y a plus de monde qui arrive, vraiment les mecs n'ont des billets pour pouvoir assister. Et malheureusement, ce qui n'était pas le cas l'année passée, il fallait respecter, pour des raisons de sécurité justement, il fallait respecter la capacité d'accueil. Et c'est pour cette raison que l'association cette année a loué une plus grande salle pour pouvoir accueillir tout le public intéressé. En même temps, je pense même le public est vraiment bizarre. يقول لنا أذن les candidates. Est-ce qu'il a la journée le 29 pour découvrir les candidates? Vous allez partager les vidéos, le nom, les candidates à l'avance, étant donné que le public qui va voter, on aura le temps de les voir, on aura le temps de les connaître. Parce qu'après le 2 février, donc on va passer l'événement. Donc voilà ma question. C'est sûr, mais je me vais ça va se faire avant, quand même. Parce que il y a des petites vidéos qui ont été filmées, déjà filmées. Mais c'est la deuxième partie qui va se faire prochainement. Puis après, on va les diffuser parce que l'événement, c'est bientôt. C'est dans quelques jours. Donc voilà. Merci. Souad, c'est le sponsor نقدر دونك حسيبه كسر سينستر سينا كيدير مشطح ما هو يواني مس كيدير l'association Union des Kabyles du Canada استقسيوا امزوالو ذا شو إذا سوير نوين votre objectif principal نغيسوال ونمزو نغام قران فير كان القضيه كي غنخدمن القضيه كي إزادن استقسينو ويسين ذا شو الميساج ألث كاع مكا سواء ثمطوث تقبايليت سواء كي ثمورث القبايل نغثمطوث كي ثقبايليت كتعيشين هذه الغابه ثمطوث تقبايليت en général. Donc استقسيوي مسمو عاد بكتاش. Donc l'objectif principal de l'association l'association تبغى تخدم الناس تسجل ليا وتسدلسا تخدمان ليا ديال ثمورث القبايل اي غار هي وكذا كدي روح ليميغراسيون يكلي وكذا كدي ويسان جينيرالمون نكوني بيرسونيلمون كو دا 40 ans ça da 40 ans donc ça da 40 ans دي ثمورث الا غير سي لا كولتور كابيل كي غادي تدار ترسي غافارنو سقم غاف بغيتي ذا وزميره تروح لا كولتور ني ماشي ديال الاستوما تدنبوينا دونك اون فو لا سا غراوي وبغا تروح هذا نذني بغا ذراو وتسان بيرسونيلمون كو سندوراو مقريت دوخام تبغى نهضر اون اوتر لونغ كو الكابيل باش تروحوا يارا donc l'association c'est ça c'est تعاون les nouveaux arrivants l'objectif نتعاون وكذا ديتسن وميم طون بغا سميت on espère تيمغور اسميت Union des Kabyles du Canada le mot est union il a les associations داكي il a le CKC qui représente la communauté kabyle le CAM pour la mais نبغى نزدوكلو كل comme toutes les associations نبغى ندوكل نيغال القبايل نسفان لا كولتور نا مال الميساج لا دوزيام كيستيون هنا شو الميساج نساد ديال يثوراوين يثلاس يقلان داكي
c'est un message très important. Le message qui vrai غادي يعوض justement à la nouvelle génération à tous les سكر يسيتنا ريسيتون. Il faut qu'elle garde les valeurs تيماتنا. لكن نكونين إلا كنغاردي لي فالور مولانا شو غسير مدن شفيغ يتوصي بابا إن إلا قتري الدركاز تري تصفيض تتصاد الصح تري اون اساي دونوري لا ميموار مولانا بابا رحمه ربي يموت مي شاك فوا دخل على حاجه انا غادي نقول غير ما ندير مريم اسكو وتحشم غيرها. لا ميم شوز بور لي جون في كذا هذه تنكرن داكي لي فالور تيماتنا ثم التقبيليت نزار شو il faut qu'elle hérite ces valeurs en dehors de la culture en dehors de toutes les cultures mais les valeurs c'est très important. Je ne sais pas si j'ai répondu à ta question. ثاني ميرسي صار بوندرد كده نوغ سعاد مدير نوغ يسوي دارني يمكن نفكو أذم يشبح الناس مطوط تقبيليت غادي دي ثمورتيكا الفالاني خاطر مازالو خصنا لها اتصيغ يخدم الامالغام ديالنا هاك لا كوميونيتي ارابوفون دونك يمكن كدني بلي نكون القبايل نسى مزروينا نسى أذم النظام وكذا مزوارو فين يعني انا راونا ما كدينا ما سمورا دي يمكن راونا غسنفك يمكن تسال لا فيارتي حلفوني ما نسنا ما كنسان سوشارة زخان يمكن الطفل داغني ما كدنا ليتيسيا لا دوزيام دوفين c'est une fille elle était l'événement يجي 15 سعدان يسنالنا دكوليس la fierté d'être kabyle. Voilà donc je pense c'est principalement c'est ça le message. Très bien résumé. Voilà. Donc après là مس حدد فريد يوسن سيبيريا وكنا يوسد وكنا سنقدم كيقدش نلقى يقبايليين داكي كندا. Donc كاين حدد سيباري هماين داكي. Un petit peu rechercher un contact avec la communauté kabyle ici à Montréal pour voir après comment est pris en charge donc le mouvement associatif kabyle ici au Canada. Donc moi j'ai une question très précise par rapport en fait aux actions concrètes que vous allez entreprendre d'ici le 29 pour atteindre le maximum de personnes pour venir à l'événement puisque du public dépend la réussite de l'événement puisque d'abord sa présence va aider un petit peu à prendre en charge donc, le financement de l'événement, mais également aussi, puisque le public est appelé à voter, à choisir donc, la future reine, les futures reines entre guillemets, puisque les autres aussi seront des reines. Donc quels sont les moyens de communication que vous allez mettre en œuvre pour réussir l'événement? Très bonne question. Première, voilà, parmi les moyens, la conférence post-guerre, ça fait partie des moyens pour atteindre le maximum de public. Et puis ça aussi le sponsoring aussi la publicité Atas les affiches d'arni qui sont déjà distribuées un peu partout et puis ça des pamphlets si des vidéos comme pour le lancement de l'événement et puis le déroulement aussi. Donc voilà, et puis le réseau, les réseaux sociaux, tout se fait par les réseaux sociaux. Voilà, donc j'espère que j'ai répondu à votre question. Mais là où il va dire Nukra كنت اعتبار ديالنا دونك فين النظاكا في لي ريزو سوسيو دونك نساعد بينيفول الحمد لله تلاوينا ما دير كازن يقدش ندعنا سور التيران دونك تروحون اون بيرسون دونك ماذا les salons de coiffeur, les commerces et tout ça, donc le next صورنا publicité. ديالنا c'est un programme très riche, donc عندنا ونواس دفم إلا ياسين يفصح إلا مخلوف إلا مثلا عامر هامل دونك ثلاث فسوث هذا نورمالمون زعما تيلي تشكرتو نزقوم دونك دونك كاين دونك يا بوكو دانيماسيون دونك بور لو بروغرام نشتاقيني دونك c'est vraiment normalement le rachidil inchallah donc ça encourager donc là la garderie donc avec des professionnels qui vont garder avec des jouets avec des vidéos avec la sécurité à Yélin donc vraiment c'est un programme
اسكواساكي الحاجه تجدت نقدش لي كوميسيون دونك يليون ونفكر باغ اكزومبل تاعكم تي البريزيدون كان كنخدمك انت نهار انت راه يقدش انت راه يسيولن انت هذا تنجا يستعفو دونك انت يسعى ليدي يخمل ليدي كي دورغانيزي الموفمون ياكيا نروح داكويت دونك اسكواساكي الحاجه تجدت لي كوميسيون دونك يليون اللي يخدم القديشي ساعه هذاك نغلطاره انا نخدم من زمان المهدي دونك تدار بوان تي في فوالا دونك ثنا مرا شحال يقلن ديجا شحال قشيشي انا ريتسكي هكا صافا جميل دونك ودني مرا شحال يقلن قشيشي اسكسي وايا 15 قلاع دونك c'est pas grave, je vais répondre. اسكسي وايا دونك ثايلات تقبايلي في كندا هكا ماشي ثايلات تقبايلي في ثمورت ماشي كيف دونك ذا شو ديال لي فالور نس داكيني اسقسي وايا ثلاثه قلات يا داني ليندير لكن ولوست في كمراهيل محسوب القديش راه ديالي نهار زدات خاطر فلا الساكي نسخدم ثمره كيني ادفرنن القبايلي تيدير داكيني تقبايلي تيدير داك تفرنن تقبايلي ذاك البيت محسوب سواسان سوالات تسوالي القبايل تساكيني وسكواس 2020 هكا اسك ثاقي في السنه ثاقيني هاد السوق واحد ذا شو تقدر خاطر ساعه سواس ماشي ذا تبوي راهي اللي في واحد الناس مي ذا شو هادي اللي نهار زداد الا قد سفك في ثمول النظام انا اللي الطاق تقشيش النظام القبايل تسير داك تكون هاد ساه ديال ديال طلاقه كاع في هذا واش السنه هذا مكتب لا C'est vrai que la reine Kabyle, ce que ça donne, il est indien. Il n'y a pas eu d'activité. Nous connaissons l'association. Nous avons l'association. وغسينا مليح لي زاسوسياسيون ثياد باش ما اخذ من اون اكتيفيتي غدارضن انا ولا لا ريننا il va présenter va faire quelque chose ثورا justement on essaie de personnellement en tant que président de l'association j'essaie de travailler avec tout le monde avec toutes les associations je leur lance on a déjà lancé un appel اقتصادي حموده d'ailleurs تتصحن تاكل يوسف اللون nous ont invité la dernière activité او فان لا ريناكي ديالين اما لي سبونسور اما لي زاسوسياسيون يقلن داكي كندا اما لي ميديا تعرض لا رين لي زيميسيون لي سبونسور داغني نساول مثلا اون اكتيفيتي كت سبونسورزين دي petites occasions, des petites activités, on va faire une salle programme, une salle des idées, une salle من نروحوا كي نتسدوا كي نفهم شي كي نبغى. انا مرتيك المال. جوستومون لا غير كابيله كي عدان كي غادي ينحل سحوس في غطاس يمتسوالي غطاس لي زيفينمون كتسيلين داكيا دي مونريال c'est-à-dire elle n'est pas vraiment représentative خاطر وتتعرض لنا الغاشيه وتتساوالنا راه باش تروح اما الا يسي دو ان شانتور ان غران شانتور لا الا ان غران ايفينمون كامبورت لو تيب ديفينمون او فين السياده ساون هذا السوالن الى غير كابيليكيا تحضر خاطر كوميم سي ان غران اونور دو لا فوار اما لي سبيكتاكل اما لي زيفينمون نظام elle représente la femme kabyle, elle représente c'est la reine kabyle. Donc il a قولت بكوني داهم كيكيا هذا سلف القيمة أتيد تساوي ما يلي كا مثلا une organisation ما يلي الحاجة نقرن إلى هذا سلف القيمة عسنسيول. ونيني شابو يعطيكم الصحة يوت حنا ناخذ بوكسيون سيس منون خاطر القديش كيتقدش من كذا مقارن مليح et ça demande beaucoup d'efforts. En tant que courtier immobilier, je suis très touchée aujourd'hui. Les visites cet après-midi, je les ai avancées pour hier, le samedi, pas pour raconter ma vie, mais c'est pour vous dire vraiment chapeau et je tenais vraiment à être présente parmi vous. Deuxièmement,
vous parliez des sponsors. C'est qui le sponsor? Le sponsor, c'est une personne professionnelle qui aide dans les événements afin de donner une aide à ces événements-là. Et personnellement, je ne veux pas que ça soit comme un événement où il y a de la concurrence parmi les sponsors. Mais qui nous met les sponsors, c'est le mal à photo inodihna. Et ouais chaud, attends le mouquar. Et ouais chaud parce que vraiment معاونه كويت هي انا القبايل أقل plus de 20 ans que je suis au Canada, au Québec. J'ai touché à toutes les professions. Mais c'est loin de me vanter. J'ai organisé beaucoup d'événements avec des collègues, avec des amis, avec bien plein de monde. Et je ne me suis jamais plaint parce qu'il y a un collègue, un courtier, je ne sais pas moi, quelqu'un qui travaille dans un autre domaine, un conseiller. J'étais en assurance pendant 12 ans. Je ne me suis jamais plaint chez un responsable parce que j'ai une autre cabine qui a sponsorisé. Au contraire, je fais appel à toute personne qui peut aider. Et puis, c'est des efforts incroyables que vous fournissez et je vous félicite. Merci beaucoup. La petite remarque que j'ai maintenant, moi j'ai dit mon point de vue, je suis une femme qui est connue pour dire ce qu'elle pense. D'accord? Donc je suis là pour vous aider plus si vous en voulez. Et autre chose, on parle de la reine Kabyle, la Miss Kabyle. Il y a une chose de me ici. C'est ce qu'on t'a fait. Merci Malika Hussein. ايوا كنا دحيا اوالي ما خاطر tu as mis le doigt sur Malika. نعم tu as mis le doigt sur بوبو خاطر وكي سي نوتر درام اللي كناس القبائلي تيدير نداكيا ميم لي زيفينمون تاسيك تشكي انت كاريكي قالنا سي ليا 2 3 زيفينمون دي لا ميم جورني كي نقا سوفنا دايرين كثار خاطر لا كوميونيتي غير لي غرانديسونت les salles ne peuvent pas contenir tout le monde et puis les goûts ne sont pas les mêmes donc il faut qu'on cesse avec le tribalisme avec l'esprit partisan avec la concurrence اما كيكونوا لي بروفيسيونيل حدو حنو في الاول تتعاونن سي با باسكو ثلاث كميني دونك يا قادي وهذا كونطرا فوز ديك فوز اكني على دنفك اذم اكس ديغن الى كوميونيتي كاع من كوني عامل جناس ويرني خاطر لقيت سمينات نتنا دفير انا كي ونفوس ندوك اللي ساكن من لا Donc je voulais faire une mise en point sur le sponsoring et sur qu'est-ce que c'est le sponsor. Parce que le sponsor il a été inventé par les anglo-saxons. Nous sommes kabyles, c'est pas nous qui avons créé le. Donc c'est vrai que beaucoup de polémiques ici à Montréal aujourd'hui. Je suis l'un des premiers à être dans le sponsor dans la communauté kabyle par modestie avec d'autres personnes. Donc juste mettre une mise en point. Le sponsor en Amérique du Nord, comment il marche? On doit élever le niveau et aller au même niveau que les Canadiens. Parce que les Canadiens et les Québécois, ils sont au même niveau que les New-Yorkais. Le sponsor, en général, nous n'avons qu'à aller au festival de jazz et regarder comment ça passe les commandites. Les commandites se font un par spécialité, etc. Donc il n'y a pas de compétition entre nous ici, les Kabyles, entre courtiers immobiliers. La mise en point, on n'a pas de compétition entre les agents d'assurance. C'est juste, à chaque fois qu'il y a un événement, il est préférable de mettre un par, comme ils font les Américains, comme ils font les Anglais, tout simplement. À ce qui concerne, ça c'est juste une mise en point pour dire il n'y a pas de photo, il n'y a rien. Je suis parmi les gens qui sont d'accord de donner l'argent sans qu'on apparaît. Ça c'est pour aider. Mouvement associatif et tout. Mais quand c'est business, c'est tout à fait normal qu'un commanditaire va vouloir avoir la visibilité. Il ne faut pas le cacher. Le sponsor, il est là pour la visibilité, pour qu'il va faire des clients. Et nous, les Kabyles, il faudrait qu'on comprenne, c'est normal qu'un commerçant, en même temps, il va chercher les clients. Il faut être fier. Je donne de l'argent pour que je vais avoir des clients. C'est pas grave. C'est tout à fait normal. Pour ce qui concerne l'événement gay, maintenant Morad et l'association du Kabyles du Canada nous ont appelé l'année passée, lorsque c'était vraiment difficile. On a fait un grand effort, on leur a cherché 6 sponsors
pour les aider. Cette année, ils nous ont appelés aussi. C'est eux qui nous ont appelés. Ils m'ont dit, Karim, est-ce que tu peux nous trouver? J'ai trouvé un par spécialité. Je ne suis pas contre mes collègues de la Chambre immobilière. On a essayé d'avoir un par sponsor. Donc, il n'y a pas de conflit en tant que tel. C'est juste on voulait élever le niveau. Cet événement-là, il est très, très intéressant. L'année passée, il a commencé par... Là, il devient populaire. On s'est dit, il viendra le jour où il va devenir populaire au niveau mondial, c'est-à-dire au niveau d'ailleurs même je voulais essayer de l'introduire à Berbère TV parce que Berbère TV ça devient de plus en plus média lourd parce que Toualine ça passe les derniers temps. Donc pour ma part j'ai fait ma part et j'espère que cet événement va réussir et الجناس ويظنين دوالين أقلنا au même niveau que يعطيكم صحة. تلميذ مسكري ميغيل تيجي مغليك qu'on se doit de respecter et puis qu'on respecte toutes les opinions. En tant que président de la commission des communications, je n'ai pas de commentaires à faire par rapport à cela. On veut élever le niveau tout en gardant nos valeurs ancestrales. C'est Merci Karim, merci Malikat. Pose la question qui Ism, pour répondre à ta question, Ism, يسد l'idée نعم pour être honnête l'idée ماشينو l'idée المخلوف chanteur il c'est l'édition l'édition ténor c'est lui qui a créé cet événement Reine Kabyle il a essayé de l'organiser des tours. Pourquoi il a essayé? Il a ses raisons. Il يحس في سليميس كابيل يورا ورفان تيديرن دي تمورث تيديرت alors il a créé le contexte تاعي Reine Kabyle donc c'est je respecte Ismini de Sifka, on respecte, on travaille ensemble en collaboration, mais les Tikhtiwini, on peut organiser d'autres marahbas Tikhtiwini, on est tout mouvement associatif, nous connaissons la fin, la fin justifie les moyens, c'est pas ça, mais le moyen de passer le message et la nouvelle, ça va apparaître tout ce qu'on a dit, des Nakarim, l'objectif. Notre objectif dans tout ça, c'est le mouvement associatif. L'objectif du mouvement associatif, c'est quoi? C'est de transmettre la culture, les valeurs, vous allez contribuer, monsieur les sponsors, monsieur le public, on a des contribuer à sa façon. Personnellement, on a l'histoire du sponsor, l'exclusif, pour être honnête. La société des Nias l'association c'est des jeunes, c'est des nouveaux arrivants. Ma profession, je suis apprenti frigoriste et j'ai une charge de 3 enfants. Avec ça, l'hypothèque, on a un investissement de $22,000. Il y a le public. Je serai dans la galère. Mais, je fais confiance à l'Qbaïl. Pourquoi? Je fais des tudrines. القبائل ذي الدرث جبدني ما ننسى ما يثو لا تقني ترحرس عافيون ينطر حاجه الدرث كتدوكر السنه غير القبائل زرا بليك اثنيا والنيف زرا بليك جو في كونفيونس او كابيل دونك l'investissement ياكين oui j'ai discuté avec Karim l'édition نيادان لو نتوسنا l'association. Il nous a aidés, il a aidé les sponsors. C'est une réalité. Un prix exigeant, un bon prix par rapport
اسكوساكي داني لاسوسياسيون نا داني سي لا ميم شوز نتمقول نسركي قراينا بيرسون سي ليجيتيم جارع سي ليجيتيم هذا غتفهمم نكوني امر نتسف لي سبونسور كذا داوني كليا يمكن لنا سي كريم ما الا غتف كمان تري بون بري مقصد دخلوا لي سبونسور الدومين وين مي فكثنا تكون من سركي قرا او موا سركي او موا زران كم خرصوم لو مينيموم انك خدمه دو ميم ان ابل سي لي ريزو سوسيو بروفيسيونيلمون سا se fait pas de l'ancien appel توالم تاكليه sur les réseaux sociaux on a appelé au sponsor yo du cinéra personne ne m'a appelé mais la situation qui est là يبرد le jour يبرد قرا le 29 c'est bientôt l'événement mais نحواج ونا هذه في الدنيا رانا شي نقدر يدون كنا هون ايتترا جالا سي une activité culturelle ثانيه كل قبايل ونتمقول لا enfin Personnellement, moi, je me présente à Minera Benamer. Je suis présidente et fondatrice de la compagnie Rochalia Bio, Chamahani Karaoun, qui personnellement signera l'association. On a commencé à chacun la Qbaïli de la ville de Montréal. C'est le fille qui fait Hachas Gossaï, qui est l'art Kishma de la communauté algérienne et kabyle. Et je me dis, ça fait la première, c'est Gossini Lervegia, qui a toujours un الكذاب ما علاقه بالسلاح في المثلث الاساس العمراني اسقسيني راه هذا الفكره وزرا غير باغ اكزومبل جو كرو كو جميله بون ريبوند على كيسيون ياكيني نقول لها شحال القبايل اللي قلنا داكي دي مونريال شحال لي زاسوسياسيون القبايل اللي قلنا داكي دي مونريال لا معناها صحيح في يتسويلا كي سير بيرسونيلمون خدمه دي لاسوسياسيون ريزو دي فام دافير الجيرو كيبيكواز مي لوبجيكتيف هو قاس اشهر وقنا 60,000 Algériens qui viennent de Montréal عايشين les associations pour l'Algérie 30 les associations القبائل mais اشهر l'événement ماكينا يديس في الركزه لي فالور مثل القبائل peu importe اللي كنت قبايلين اشهر les associations ياكينا وتنسف كندير كفايه غسيل وكنا كنعاونن وكتسبدل ان événement pareil parce que تختار une miss ماشي حاشا اون اسوسياسيون اشوف كيما راه والو كنكون نعاوننا خاطر اورغانيزي ان ايفينمون خدمه باش لا يسهل ديال الوقت ديال الانرجي بلوس يصدر باسكو موز مرات تخص لا سالميه توت لا سوارات تقيمه تخدم راك تسرقيات ميم ان سنتيم ما يخص سي با ايفيدون دونك زي راسكو كوني vous avez déjà essayé de contacter d'autres associations اشو غا تقيم كان لا ميس كابيل جوست ميس كابيل tu es numéro avec les autres associations à se présenter parce que moi personnellement aussi n'aurai même pas eu le concours à Miss Kabyle bon malheureusement c'est rare mais أتقاربن les autres associations يوكلني la Miss Kabyle écoute Srimaraken toujours on est enfermé on est en 2020 le monde il est ouvert donc Miss Kabyle أشوار تروح تسيستي d'autres événements تروح les autres associations qu'elles participent أتنولي ça c'est Miss Kabyle peu importe لقا نخدم les barrières نكي تقبايلي القيمة كان تقبايلي oui mais je suis تقبايلي du Canada c'est un continent donc juste ça est-ce que نتفاهم لي cette semaine avec les différentes associations de gars pour organiser un événement phare au moins يون ديك السكواس je pourrais vous donner un exemple donc il y a beaucoup d'associations algériennes. On a réussi quand même, nous connaissons l'association Réseau des femmes d'affaires algéro-québécoises avec l'association L'Ecodep, c'est de la recherche. Et bien, nous avons un événement, Inch'Allah, le 15 juillet, j'en profite. Et du coup, le savoir-faire. Pourquoi pas la Miss Kabyle des femmes de Guinée, qui a été choisie par les Kabyles, ou Tsorouhara, à Tchadem, en Algérie, je ne sais pas, on va voir. Merci Outma. Il y en a eu plusieurs. En même temps, c'est une seule question. D'abord, la Miss Guir, justement, ça va être une image de la femme kabyle. C'est une image qui va être représentative d'Inin Selem. La première édition donc البروجي كاين هذا القاق يتدي كان مازال يتمورود زرا ما كنت زرا نكون بروبليمنا سي بليس دي بروبليم تسرتيت دونك مي تقار ديجا كمل خلاص on peut même pas recenser
le nombre de Kabyles qui sont là. خاطر تروح للكونسيلات parce que le nombre d'Algériens. On a le nombre de Kabyles, donc on peut même pas se recenser باش نزرقوا شحال ناغين là. Alors là, pour se représenter en tant que Kabyle, il y a plus d'embûches que d'occasions. Mais il y a des associations. يمكن نكبوا يجبر فرحة ما plus les associations Kabyle plus فرحة. نجيز ما غنتي دينا وقت. نكبر غندير دوغ بوان اسماعيل بغا غندير منيره بديك تسكينت دوك لي ولدي دسان انت قبايليين ديك التسكين تعاونت l'association qui est Union des Kabyles du Canada. Parce que les associations, ils disent qu'il y a déjà fou, c'est des tirs là. C'est quelque chose qui est le Ouigadou de Norohara. Mais qui est déjà, je ne fais pas partie de l'association, et qui est une association. Donc, un petit de quoi vous pouvez dire là. Là, on va rester dans le lieu. Est-ce que c'est un événement international? Est-ce que c'est la reine Kabyle? Plus on est nombreux, plus la voix narre. Mais plus on est petit, chacun est les coanines, mais on est perdu. D'ailleurs, dans le Guinée, ce qu'on appelle le réseau, il est hyper important. Mais c'est autre chose. Moi, personnellement, on a une association, mais je peux juste un petit peu communiquer, la reine Kabyle la Guinée. Moi, c'est une fierté, de savoir même l'idée pour présenter même mes produits. Moi, je suis là, et puis même à plus. Pas juste qu'un moi je suis partante, je suis pas sponsorique, mais je crois que je vais réfléchir avec n'importe quoi. C'est vrai que l'argent, les moyens fait la route, mais il n'y a pas que ça. Peut-être donc parce que on peut y aller très très loin. Ça fait la force. Parce que donc du coup donc c'est pas juste l'argent. Mais ça a les idées, les documents, franchement, c'est ça qui va donner notre force. Et la croyance à votre projet, moi, personnellement, on est partant, donc je vais laisser les coordonnées. La prochaine reine, on a un événement au mois de mai pour l'association Réseau des femmes d'affaires. Et je peux même appeler, en tout cas, le contact de Souka Milias, haute couture très connue, au Canada, aux États-Unis, en France. Elle peut habiller la reine Kabyle avec n'importe quoi. ما إلا وين إنسان استقصي النظام سينو كد نصور في قرا نتمريري في كوسيكيا أو ندينا غيكون وين غيديوسان نغمس لنا غاما تيكوسان كما بالميديا أما تدار تي في وذا كود يوسان كان دين بقاونا لنا ونيني ثان مير تمقانت لي سبونسورنا كريمي غير ملكا وذا كود في ديال غاكود عناتنا هطاسي قلان يزيد زنوش nous honorer de sa présence ici. ودينا غيكون ويك تنمير ثنوان السلامة أنملي التعادة سنة 29 دي فورا وستثيرا غاست سواطاس لا صال مقرط ديك ندايكيا مازال تسقى مقرط سا بليزيور كومبارتيمون دونك نساعد لي التسوى في إيكالزن فوالا كنصوب دار ثقارا ولا نقارو سجا غيمس مراد كنون هادي سنين ماريا ليونيا ليوث هذا سينيوني ناثني مرثنون وكذي ديويسن ديال تفن جن شغال نسن الببليك لي ميديا التلفزيون ديويسن دانيا سنين ناثني مرثنون الرونديفو وكذا لي تلفزيون يعرضن امل تيكوسان كنا ثمزغا تي في عرضنا بور لي زيميسيون كنت قبيلي تي في رونديفو نخدم ليميسيون دينا داني سي ان مويان داني كنا قالنا قبايلي غنقصد نستحضر pour informer le maximum de Kabyles pour notre activité هي او يوفان هذا يوض الخبر tout le monde كنا ils vont tous contribuer اسمي سويني يوم يزمر سينا يعني ثاني les organisateurs les organisatrices Iglan de toutes les associations on travaille avec toutes les associations les bénévoles les membres les organisateurs ils font partie d'autres associations سينا ثاني les parents ils disent كان يسيتسن بارتيسيبيت سنين ثاني نستدغنيا إني تيغي ديوسان هذا ريبريزونتيت لا كولتور كابيل لي كانديدات سنين ثاني ثمقرات ثاني بور تو الموند نتمني سي دو بون كور نصوض ليفينمون ياكي اثنا انترناسيوناليزيان ديال رويسي ثاني مرثنون ونسا 29 فاتيري من نومبرو